Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-qail, "Tanakahu tanasalu, fa inni mubahin bikumul umam yaumal qiyamah," wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para ustad, hadirin hadirat sadhâjâ sè sanget kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, malem mangkèn dhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ ghi' èparèngè sehat, sehingga bisa hadir ka majelis taklim pangajiyân dâlem rangka Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus tasyakuran walimatun nikah. Nèka kaulâ cè' bhungana. Polana kadhâng walimah nangghâ' tabbhuwân, kadhâng nangghâ' hiburan. Nah, mon enga' nèka, mabânnya' ghânjhârân nèka. Mon tabbhuwân 1000 sanèko ghi' madusa karè-karèng 1000 ghânèka. Kan sanèka. Tapè mon pangajiyân hadir nèka, nèka rajâ ghânjhârânna nèka. Karna terros terrang bisaos bânnya' orèng ta' onèng kessanna kor la abinè, kor la alakè, tojjhuna abinè napa, tojjhuna alakè kan sè bânnya' ghi' ta' onèng. Mangkana setiap bâdâ acara walimah, èbâdâ'aghi mau'izatil hasanah, kassa' bânnè ghun malengkapi acara, karna ghi' bânnya' seputar ajhârân aghâma sè ghi' ta' dâpa' ka umat Islam. Sanèka maksodda. Lebbi-lebbi bahasa pernikahan nèka neng Al-Qur'an sè èkoca' sakinah, mawaddah, warahmah, nèka kan bahasa Al-Qur'an. Mon orèng ta' onèng ka Al-Qur'an, ta' kèra onèng ama'naè nèka. Saamponna ta' bisa èongkap lèbât torèsan, karna ta' nemmo bahasa, terlalu banyak bahasa cinta, sehingga orèng cara mengekspresikan bahasa cinta lèbât wâ'-buwâ'ân, lèbât ghembhâng sè cem-macemma. Kan bâdâ carètana seorang remaja cinta ka seorang perempuan, karna sè binè' pon ta' nemmo bahasa sè èongkappaghi rasa cintana, maka sè binè' nèka akèrèm ghembhâng èbâdâ amplop bunga mawar merah, èbâghi ka sè lakè' sanèka. Ternyata bi' sè lakè' èbukka', begitu èbukka' èssè kembhâng, nangès sè lakè' bercucuran air mata. Bi' tatangghâna ètanya'aghi, "Apa bâ'na ma' nangès jhâ' ghun ngabâs kembhâng?" "Bânnè artè kembhâng sè èkanangès engko', tapè rèya katulusan orèng rowa ka engko' sampè' akèrèm kembhâng, karna ta' nemmo bahasa sè èongkappa'aghina lèbât kata-kata, cokop dengan kembhâng." Èjâwâb bi' tatangghâna, "Iyâ, bâ'na ghun kembhâng sèttong la nangès, engko' sakerressek ko' ta' nangès." Kan sakerressek, iyâ, sakerressek èsabâ' ka kobhurân, Pak. Ngartè, Bu, ghi? Sampèyan ma' dheng-maghândheng mon èdhungngèngè cinta, Bu, enga' sè ta' tao. Padahal korban cinta sampèyan bânnya' nèka, Bu, ghi. Sanèka. Torè, Kanjeng Nabi nèka èlahèrraghi, mon dhân kaulâ panjhennengngan sadar dhâddhi orèng Islam, dhân kaulâ panjhennengngan odi' nèka èberri' conto odi' nèka. Karna napa bhâi tergantung contona. Panjhennengngan aghâbây compo' nyarè conto sè bhâghus, insyaallah hasèl compo'na panjhennengngan bhâghus, kan sanèka, Pak, ghi? Model kalambhi, èngghi. ajhâi'â ghi' nyarè potongan sè mapan, model sè mapan, insyaallah hasèlla mapan. Kaulâ panjhennengngan mon sadar dhâddhi orèng Islam, odi' nèka èpakon aconto ka Kanjeng Nabi. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Di artè simpella, Kanjeng Nabi nèka dhâddhi conto dhân kaulâ panjhennengngan. È dhâlem hal ponapa bisaos, è dhâlem profesi ponapa bisaos dhân kaulâ panjhennengngan, mon aconto ka Kanjeng Nabi nèka mapan. Dhân kaulâ panjhennengngan ampon bisa mèlè, enga' na'-ana' kaulâ nèka hadra'an nèka kabbhi. Bisa mèlè, kaulâ ta' kèra ngongkap, jhâ' sakèng bâdâ bhâi nèro Kanjeng Nabi mapan. Kan anè, mon enga' nèka kan pon bisa mèlè dhân kaulâ panjhennengngan. Tapè bhâi bisa mapan mon aconto ka Kanjeng Nabi, sanèka awal carèta Kanjeng Nabi nèka lahir, cangkolang-cangkolang, sè nyosowèn partama Kanjeng Nabi nèka bânnè Halimatus Sa'diyah. Bâdâ orèng binè' nyamana Suwaibah, nèka budhâk binè'na Abu Jahal, sè èbebasaghi bi' Abu Jahal polana andi' ponakan lahir anyama Muhammad. Karna mon andi' ponakan lahir lakè' nèka menjadi kebanggaan majhâdhi'ân. Sanèka. Paham, bagi? Dhâddhi asmana Suwaibah. Walaupun toh pada akhirnya, è dhâlem ajhâlânnaghi risalah kautusan Kanjeng Nabi, Abu Jahal pas dhâddhi moso sampè' ada upaya cangkolang matè'ana Kanjeng Nabi. Tapè ternyata ghulâ andi' kètab, Abu Jahal nèka mon Sennèn ta' èsèksa bi' Allah. Abu Jahal nèka mon Sennèn ta' èsèksa. Karna napa? Karna pernah bhunga, bahkan sampè' abebasaghi budhâ'na dhâddhi budhâk, èpakon nyosowèn Kanjeng Nabi. Nah, mangkèn logikana sanèka, èlmona ka ghulâ. Jhâ' orèng kafir ollè dispensasi, ollè keringanan sèksa. Napa polè kaulâ panjhennengngan nyerakal simbol kebahagiaan menyambut kedatangan Kanjeng Nabi? Napa ta' lebbi mungkin kaulâ panjhennengngan salamet paghi neng akhèrat? Karna kaulâ mangkemmas pajhât dâ' remma paghi. Pangajiyân nèka orèng sè sennengnga ka pangajiyân sanèka maksod kaulâ paghi. Karna mon kèyaè para' adhungèng naraka malolo. Kan orèng sè hadir nèka ta' senneng kabbhi, bâdâ sè ta' èsapa binèna, bâdâ sè ghâbây kolemman ghi' ta' nemmo, ghi, yo, ghi. Sompek. Dhâddhi mon pas jhâ' èko'-tako'è kan molaè sompek. Akhèrra ta' lebur ka pangajiyân, pas leburan neng Kusuddur, Pak. Èngghi napa bhunten? Karna kèyaè pèra' ko'-nako'è malolo. Mon ghulâ bânnè ajhâmin panjhennengngan maso' sowarghâ sobung alasan. Sèttong, kènga'è nèka. Kènga'è ghi, Bu, ghi. Sèttong ghulâ yakin panjhennengngan bhâkal maso' sowarghâ kabbhi, karna dhân ghulâ bi' panjhennengngan nèka bi' Allah èberri' koncina sowarghâ. Dhân ghulâ panjhennengngan muslimat, empèyan makè lètèr, jhâ' kobâtèr. Ghi, kor ambu pamarè pangajiyân, ghi, Mat, ghi. Ghulâ bi' panjhennengngan nèka bi' Allah èberri' koncina sowarghâ. Ta' padâ bi' Pak, duh, Pak sèra, Pak? Pak Uswadar nèka koncina labângnga èbâghi ka ghulâ. Kan berarti pon karè maso' ghulâ ka kassa', yu, èngghi? Jhâ' koncina pon èbâghi ka ghulâ. Ponapa kèyaè koncina sowarghâ? Miftahul jannah, la ilaha illallah. Panjhennengngan abirit ghi buru bâghi. La ilaha illallah. Sènga' ghuru pasekken. Mon urusan kalakowan ngèrèng, ghulâ ta' bisa ngobâ kabiyasa'anna orèng. Can mangkèn ngobâ mindset ta' bisa. Can peribahasa, anjing sekalipun diberi makan dengan piring emas, pasti kembali ke tempat yang najis. Artèna cangkolang ngobâ kabiyasa'an orèng ka'dinto sulit. Coma mon ka ghulâ poinna sanèka, ghi. Karna ngobâ pèkkèr orèng sulit, sè pentèng odi' nèka sanèka. Bâkton alako torè alako, bâkton ibâdâ torè ibâdâ sanèka. Bân ibâdâ nèka sebatas kamampuan abâ'. Torè, tarètan ghulâ. Dhâddhi, sèttong ghulâ yakin panjhennengngan bhâkal maso' sowarghâ karna koncina ampon ètegghu' bi' panjhennengngan. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èpakon nyar-anyarèn, "Jaddidu imanakum." Anyarèn imanna bâ'na kabbhi rèng Jeddhès. "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Kadhi ponapa abdhina cara nganyarèn iman, Ghustè? Qala la ilaha illallah. Dhâggi' panjhennengngan awirid ghi' bhuru, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Secara tidak langsung panjhennengngan ngecas, jhâ' sakèng HP ècas, iman anyar polè. Paham? Duwâ' ghulâ sè yakin panjhennengngan bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. È bâkto Kanjeng Nabi ètoronè ayat, "Wa la saufa yu'tika rabbuka fatardha." Nèka ma'na sederhanana Kanjeng Nabi bi' Malaèkat Jibril èngèbâ'aghi berita gembira, kabhâr senneng, karna Kanjeng Nabi ampon fasilitas sowarghâ èsadhiyâ'è, bahkan napa sè bâdâ è sowarghâ sè kaangghuy ajâgâ Kanjeng Nabi, menyambut kedatangan Kanjeng Nabi, nèka ampon siap kabbhi. Tapè Kanjeng Nabi ajâwâb dâ' remma, tarètan, "Idzan la ardha. Wa wahidun min ummati finnar." Malaèkat Jibril, kaulâ ta' pèrak, ta' ridho panjhennengngan ngèbâ kabhâr kaulâ bhâkal èsadhiyâ'è fasilitas sowarghâ. Kaulâ ta' bhunga, ta' jembhâr mon ghi' sèttong ommaddhâ dhân kaulâ, Malaèkat Jibril, bâdâ sè maso' naraka, kaulâ ta' ridho maso' sowarghâ. Yâ, jamin bi' pastor, pas ta' maca shalawat sampèyan, yu. Nah, pas ta' maca shalawat, Kanjeng Nabi tanggung jawab nga' nèka. Torè kaulâ bi' sampèyan ta' andi' amal sè èambuwâghina, tapè torè modal cinta. Walaupun panjhennengngan ghun maca shalawat, mon nga' muslimat jhâ' nyarè shalawat sè wet-rowet. Ghi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Nèka shalawat pertama nèka, tarètan. Kanjeng Nabi ghi' sobung, ghi' ta' lahir. Shalawat nèka mon èbâca dhâddhi mas kabinna Nabi Adam, è bâkto araji Siti Hawa, nèka mas kabinna Nabi Adam èpakon maca shalawat 1000 kalè saonjhu'na nyabâ. Coba, bisa, Pak? Kan palèng pandâ' sallallahu ala Muhammad. Mesti nyoba. Bâdâ, Pak, 100, Mbak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala, apa dâ' la mengngè. Ta' bisa. Dhâddhi, cangkolang. Mangkana nèka asabbhung, ghi. Pernikahan nèka peristiwa sè bâdâ è sowarghâ sè ètoronnaghi ka dhunnya. Dhâddhi syarè'at kona sè ètoronnaghi ka dhunnya. Mangkana mon orèng nyara-nyaran pas èkoca' sorga dunia. Èngghi. Mangkana mon pek-sompek ghi bânyara-nyaran èlang sompek. Terus ta' andi' otang. Nya' otang jhân sompek, Pak. Nèka. Dhâddhi, Nabi Adam ka'dinto neng è kètab sè makabin Malaèkat Jibril, sè dhâddhi saksè Malaèkat Mikail bân Malaèkat Israfil, pas mas kabinna shalawat 1000 kalè saonjhu'na nyabâ. Coma Nabi Adam kowat 500. Iyâ. 500 èpakon otang bi' Allah. Mangkana neng è fikih, neng è fikih èghâbây istimbat istilana santrè, mas kabin mon ta' andi' otang ta' napa. Èngghi, jhâ' rèng ghun saparangkat alat sholat, gitu. Bârâmpa palèng larang la 250 ghânèka. Mon neng è Mekka, makè andi' pèssè 100 juta, ta' andi' binè mon neng kassa'. Larang rèng binè' nèka. Jhâ' rèng Kanjeng Nabi bhâi alamar Siti Khadijah, tarètan. Nèka ngèbâ 40 onta potè. Coba. Nèna ana'na ghulâ malè andi' bekkal. Ghi. Sangghun mon perkawinan nèka jhâ' sakèng film 17 tahun ke atas. Mon ghi' di bâbâna nèka jhâ' ngèdingngaghi, jhâ'. Tapè kaangghuy bekkal kan ta' napa. Coba, Kanjeng Nabi saos alamar Siti Khadijah ka'dinto abhâkta onta 40 onta potè, tarètan. Ghulâ kennal bi' dhâghâng onta è Mekka nyamana Abdul Aziz. Ghulâ mon entar ghânèka, "Ta'al, Sef, ta'al, Sef, dâna', Sef, dâna', Sef." Engko' atanya ghulâ, Pak, "Bârâmpa règhâna onta potè mon nga' rèya sèttong?" Sèttong règhâna 30 juta, Pak. Jhâ' ngoca' ètto, sampèyan, ghi. Jhâlmo sè ghuru, sampèyan. Ngeddhi ngobu sapè limusin pas sampè' 2 taon, 2 taon satengnga, sambi carbuk, Pak. Mon pas 3 taon, wallahi ghulâ ta' nabâr èkonè'è nèka la 30 juta bi' ghulâ sapèna, sampèyan. Tapè kor ta' koros sapèna. Jhâ' ghulâ makè kèyaè ta' ghendheng rasa ghâllu. Onèng règhâna sapè ghulâ. Sangghun ommat Islam malarat mon akaca ka Kanjeng Nabi, ta' adhu, Pak. Coba teori ngobu embi' nèka tèro bhâi, Pak. Ghulâ rèng seppon santrè sè ma'-semma' kala, soro ngobu embi'. Alhamdulillah, bâdâ sè andi' Avanza, Pak. Sè asal ghun dhâghâng arnong, bi' ghulâ soro ngobu embi', berkembang sampè' ngobu sapè. Mon rèng ro-terro enga' ghulâ bi' empèyan kodhu endâ' ka mellas. Èngghi. Sobung instan, artèna can ghulâ ghâruwa mon terro soghi, Terjawab mon terro soghi, mon terro pènter, ajhâr, mon terro alèm, ngajhi, sobung èlmo ètoronaghi. Makè ana'na kèyaè mon ta' ngajhi ghendheng. Ngghi? Al-ilmu la bin nasab, walakin bit ta'ab. Èlmo nèka bânnè karena keturunan, tapè karena upaya. Jhâ' ngoca' terro èlmo mon ta' endâ' kapaya, fala tarum ilman wa tatrukat ta'ab. Nèka can èmrètè, Pak. Dhâddhi, coba bayangaghi, manabi Kanjeng Nabi ngèbâ 40 onta potè, sèttong règhâna 30 juta, kalè 40, nèka kan mon èpapolong samilyar 200 juta nèka, Pak. Lamarna. Nèka mon èghâbâli motor, ghi, èghâbâli motor ollè Toyota Alphard sè tipe Vellfire, règhâna samilyar 200 juta. Kèdingngaghi, pon, ta' kèra kellar mellè sampèyan nèka. Kanyaman bi' ta' kèra tao, pon. Èngghi, Pak, ghi. Sè apidato padâ bi' sampèyan, ghun-ghun bârâ' ghâ'-maghâghâ' ta' kèra kellar mellè ghulâ. Jhâ' ghulâ sè ka kanto ghi' ajhuwâl ajâm sè èghâbâli bensin ghellâ', Pak, nèka, Pak. Èngghi. Paham, Pak, ghâbântan ghulâ, Pak? Anapa Kanjeng Nabi ma' sanggup majâr larang? Sèttong Kanjeng Nabi ka'dinto sosok panotan ghulâ panjhennengngan sè sanget menghargai orèng binè'. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka orèng sè palèng menghargai orèng binè', tarètan. Sampè' bâdâ hadis, "Ma akramaha illa karimun wa ma ahanaha illa laimun." Orèng lakè' sè pèlak ka binèna, jârèya orèng sè akhlakka molja. Orèng lakè' ta' pèlak ka binèna, orèng lakè' jârèya sè akhlakka dholim, ca'èpon, Pak. Èangghep dholim mon ta' parduli, ta' èjhâb ka binèna. Mala mon ka ghulâ, binè nèka bisa dhâddhi simbol lakè, lakè nèka bisa dhâddhi simbol binè. Dhâddhi ghulâ mon jhâlânan ngabâs orèng binè' kalambhina mapan, praktis, oh, berarti sè lakè perhatian. Mon bâdâ rèng lakè praktis entar konjhângan èabâssaghi mapan, berarti sè binè' aberri' dorongan. Mara, Ka', mon entar konjhângan jhâ' ghuy ngalambhi nga' jârèya ta' adhu, ngangghuy. Kan sanèka berarti perhatian, kan? Karna Al-Qur'an, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Binèna bâ'na jârèya angghuyyâ bâ'na, lakèna bâ'na jârèya angghuy. Dhâddhi lakè nèka dhâddhi simbol binè, binè nèka dhâddhi simbol lakè. Dhâddhi mon bâdâ rèng binè' talèn kotang angghuy rupa Jepang, berarti sè lakè korang ajhâr jâ la. Ta' tanggung jawab, ra tao sè abinè, abâlânjhâna la ta' sempat. Mangkana mon abinè, ya, nèro Kanjeng Nabi kadâ'. Jhâ' ndâr abinè ghâmpang mon urusan abinè. Torè mon jhâ' ta' mondhughâ ta' asakola'a, ajhâr usaha nè'-kènè'an. Èkèra pon andi' panghasilan teptep torè jhâ' abinè bilâ bhâi. Kan èngghi. Sabâb Kanjeng Nabi ghân lamarna bhâi pon 40 onta potè. San ommatta kadhâng ghi' ta' tao nyarè pèssè, laju binè, Pak. Bisan binè èaterrè panangghâlân sè nolak karna bisanan pon abit, tako' jhubâ'ân, ya terpaksa èpakabin. Tong-ontongan mattowan, Pak Jong. Mon ta' kafir mattowan bânnè kapor. Artèna mon ta' ngallè kampèr, ngallè ka dâpor mattowan. Iyâ, dâpor mon dâ' embi', Jong. Mon ngobu embi' bânnè dâpor kandhâng nyaman. Napa nèka sè koca' menyelesaikan masalah, nambâi masalah? Kaulâ bukan mengkritisi, kaulâ bânnè ca'-ngoca'è, tapè kaulâ ngajhâk umat Islam berpikir secara lebih profesional. Mangkana Kanjeng Nabi jhâ' ghun kalahèranna malolo. Sè pèthès pagghun pèthès, sè dâlem ceplèngnga pagghun dâlem ceplèngnga. Kan tadâ' ghunana. Mangkana maulid nèka sè bisa bâdâ perobahan. Ta' osa wet-ruwet, can kaulâ bhâi pon. Torè karèna omor pacakang alako, ibâdâna jhâ' ènthèng. Ghi? Karna bâdâ apa? Karna kaulâ panjhennengngan odi' nèka jhâ' sakèng èmaknaè bâktona alako, alako bâktona ibâdâ, ibâdâ. Alako nèka ghâbây kepentingan jasmani, tarètan. Bhâdhân sè peddhâng. Ibâdâ ka'dinto ghâbây kepentingan ruhani. Mangkèn sampon maca hadis è dâlem kalowarga nèka, baiti, dâri mana? Baiti jannati. Ayo bahas nèka. Baiti jannati nèka maknana kan rumah tanggaku laksana sorga bagiku. Tanto mon ana'-ana' kaulâ hadra'an nèka abâyang hadis, "Rumah tanggaku laksana sorga bagiku." Sè kabâyang rumah bagaikan istana, ngghi. Sè kabâyang andi' lakè ghântheng bagaikan Arjuna, sè kabâyang andi' binè raddhin bagaikan Madonna. Tapè mon pèkkèran sompek è ngabuna, Pak. Padahal ghulâ dâpa' ka dâlem Kanjeng Nabi nèka dâpa' ghulâ. Kan saamponna Kanjeng Nabi nèka èpondhut pottra Halimatus Sa'diyah. Sa'diyah nèka nyamana dhisa, Pak. Dhisa Sa'di nyamana. Nèka manabi dâri Mekkah ka Thaif kadâ'. Dâri Mekkah ka Thaif ka'dinto 100 kilo. Dâri, napa, Pak? Dâri Thaif ka Sa'di nèka, dhisa Sa'di nèka 15 kilo, Pak. Sobung sè ta' nangès sè ngabâs bekkas tempatta Kanjeng Nabi ghânèka, Pak. Karena sangat terpencil, nang è dhisa Sa'di, pas kennengnganna sempit, Pak. Allah. Coma ca'èpon, Siti Halimatus Sa'diyah saampon mondhut pottra Kanjeng Nabi, cangkolang. Mon malem nèka Kanjeng Nabi memancarkan sinar, ca'èpon, Pak. Cangkolang sampè' kalowar ka lobâng-lobâng ka'dinto, lobâng-lobâng nèka. Dâri terang, dâri ta' osa ghuy lampu. Halimatus Sa'diyah. Lebih dâri Kanjeng Nabi memancarkan sinar, onta-ontana Halimatus Sa'diyah sè ta' abudhu', jhubeng can rèng kanto, nèka pas abudhu' kabbhi, Pak. Kebbhun korma sè salama nèka kerrèng ta' abuwâ, ghân ngala' ana' Kanjeng Nabi, abuwâ kabbhi. Buh, ma' terro ngala' ana' mon paham, Pak, ghi? Karena napa? Karena mangkèn kan jhâman adil makmur, Pak. Ana'na sè adil model, eppa'na sè ajemmor. Biru tekerebbhân nèka. Allah. Ghellâ' ghulâ mator, jhâ' sakèng bâdâ bayi, jhâ' sakèng bâdâ bayi. Nèka film 17 tahun ke atas nèka, Pak. Dia bisa filter, ghi, sarèng, ghi. Ghulâ pon kadhung sè nèka ta' bisa obâ, pon. Bayi nèro Kanjeng Nabi mapan. Cangkolang, muslimat, cangkolang. Kan mon cangkolang panjhennengngan, mon ta' ngalahèrraghi, kan aèng soso ta' kalowar, ghi, muslimat, ghi? Ngandung 9 bulân, mon ghi' ta' lahir, ta' kalowar. Tapè begitu lahir, abhâreng kan aèng soso kalowar. Èngghi, èngghi, muslimat. Lah, ternyata, tarètan, Kanjeng Nabi nèka andi' tarètan tongghâl soso. Paham, Pak, ghi? Tongghâl soso, ghi. Nyamana Domroh. Sèra, Bu? Bânnè Tombro, Tombro. Tombro ta' rèng mujahidin mujahir, ghuru, Bu. Eddot, Domroh. Di ka'dinto lahir kadâ' nyamana Domroh. Dhâddhi mangkana aèng sosona Halimatus Sa'diyah ka'dinto kalowar. Ca'èpon, Kanjeng Nabi ka'dinto salama nyoso cangkolang, ta' pernah nyoso ka sè kacèr, ca'èpon, tan. Ta' pernah nyoso ka sè kacèr, cangkolang, karena sè kacèr kennengngan nyosona Domroh. Dhâddhi Kanjeng Nabi cangkolang coma nyoso sè kangan malolo. Èlmona kaghulâ bi' panjhennengngan, Kanjeng Nabi ta' endâ' nyoso ka sè kacèr, karena sè kacèr ha'na Domroh. Dhâddhi Kanjeng Nabi ghi' bayi pon ta' endâ' aganggu ha'na orèng laèn. Paham? Torè sambi aghâjâ', enten lè' ghânjhârân aghâjâ'. Kan kaulâ ta' sala, Pak. Èngghi. Mon abâi-ghâbâi makè kèyaè, napa polè pas dhâddhi kèyaè carpakan? Ècorè kadâ' paghi' colon kèyaè nèka, nèka. Èngghi, jhâ' carpakan makè dhâddhi kèyaè. Paham, Pak, ghi? Paham? Ternyata, aponapa Kanjeng Nabi sampè' kronologina èkala' ana' orèng paghunongan? Karena mon orèng, ternyata orèng ghunong nèka punya kekebalan tubuh, tarètan. Ngeddhi mon ana'na rèng kottha kan ghâjâ' ghering-ghering. Coba mon ana'na rèng ghunong sè èlarbus nèka, adâ' atè ghering. Èngghi. Mangkana sampèyan ka corona nèka ta' osa ko'-tako', tan. Kaulâ ma' ghuy masker, polana mon lèbât è bândhâ bâsa mon ta' ghuy masker, èdhidhâ 150. Kan korang ajhâr polisi nèka. Sè ollè pèssè 150 konjhângan kanto kan makerowat, pas èpotong. Wah, karè sakonè' cabisâ nèka, Pak. Oh, pegghel kaulâ ka polisi kaulâ, Pak. Songghun corona nèka penyakit biasa, Pak. Kaulâ andi' kètab, "Wa tadhaharatil amrad al-wabaiyah al-khatirah." Èngghi, pada satu saat akan nampak penyakit yang mewabah, al-khatirah, yang mengkhawatirkan, kal influenza tuyur, seperti flu burung, wal khanazir, bân flu babi, wa humal corona. Dhâddhi kètab nèka pon 20 taon abâlâ jhâ' corona nèka bhâkal bâdâ, tarètan. Mangkana kaulâ ta' tako' sakalè ka corona. Karena sobung bhidhâna bi' flu burung, flu babi, padâ bi' ghâruwa, "Wa laisa bi ba'idin an takuna hadzihil amrad," dan tidak jauh penyakit sè èsebbhut kaulâ kabbhi nèka musanna'atan, diciptakan bi ta'ammudin, dengan unsur sengaja. Dhâddhi, mangkana, coba, Bâdâ nyanyèna omma, nyanyèna omma, corona kassa'. Kan ta' nyebbhut dâri Pangèran kassa'. Kan ta' nyebbhut dâri Pangèran. Èngghi. Coma anyo'on ka Pangèran, mudah-mudahan cepet bebas, kan. Tapè bahkan, karena musibah nèka sanèka, Pak. Bâdâ musibah nèka kaangghuy kaulâ panjhennengngan ngojhi ghân ka'dimma kamampowanna kaulâ panjhennengngan, èngghi, otabâ panjhennengngan kèng èangkadhâ dârâjhât bi' Allah èojhi. Paham, Pak, ghi? Lho, bâdâ ujian nèka akibat ulah kaulâ panjhennengngan sehingga dhâddhi ujian. Mon istilah mangkèn human error. Si, human error, bâdâ human error jeddhâ, Pak, ghi. Artèna musibah nèka akibat ulah kaulâ panjhennengngan. Lho, termasuk corona nèka termasuk human error, Pak, akibat ulah manossa. Mangkana mangkèn napa ketua asosiasi ekonomi dunia, 200 negara, nèka bhâkal nuntut ka Cina sareng WHO, Badan Kesehatan Dunia, tentang kebohongan publik masalah corona. Dhisa biyasana, pon. Bânnè jhâ' dhâddhi fitnah kaulâ abhânta, ghi, Pak, ghi. Sè pentèng tarètan kaulâ kanto andi' pegangan. Jhâ' mon corona nèka hasil ciptaan manossa. Paham, Pak, ghi? Paham. Malah corona nèka virus ringan. Jhâ' sakèng panjhennengngan èkennèng corona, èghibâ kapanasan satengnga jhâm èlang. Otabâ mon bhunten panjhennengngan aroko'. Ternyata hasil riset penelitian dokter spesialis paru-paru, nèka teliti, ternyata nikotin roko' nèka ta' bisa ètembus virus corona. Paham, Pak, ghi? Ma' virus corona sè nembus, Pak. Mon ka rèng aroko', sètan mon ka rèng aroko' nèka tako', Pak. Ngaghellâ' malolo, Pak. Bânnè bâlân. Ghulâ sè ghellâ' ghighi tadâ', pon, Pak. Ngghi. Para' padâ bi' Ustad, Ustad Afton, Afton. Ditang, ghulâ tadâ' ngento'an ghulâ jhân ghi' bhuru akabin. Paham, ghi? Anapa, kè, ma' sètan tako' ka rèng aroko'? Ponapa bhâi-ghâbây? Enten ta' bhâi-ghâbây. Mesti sadar, sètan kan èghâbây dâri apoy, Pak. Khalaqtahu min nar, diciptakan dari api. Dhâddhi aghudhâ rèng aroko' tako' sètan, wah, apoy ceppa' apa polè engko', gitu, Pak. Dhâddhi sètan la tako' ceppa' sakalè. Mangkana mon ghulâ ta' padâ bi' kèyaè sè laèn, mon kèyaè sè laèn, cangkolang, cangkolang, jâgâ sarèn. Karna sètan nèka jhân aberri' talè tello, mon ka orèng sarèn, tapè mon èghibâ ngala' wudu, locot sèttong, mon pas sampè' èghibâ adzikir, sampè' abhâjâng, locot kabbhi. Mon ghulâ enten, mangkana bânnya' kèyaè tos-gentos sè jeddhing, karna ghuru ghi' du-kotondu. Talèna ghi' ta' locot, mon ghulâ enten, malocot kadâ' jâ' ghulâ. Toju' kadâ' bâgi. Ngènom bidhâng sakonè', aroko' ghulâ. Ollè salèncèr kan tangar, Bapak. Paddhâng jeddhing, ta' gentos ghulâ. Paham, Pak? Torè, pangajiân nèka sè ngèbâ senneng, jhâ' bebbanè. Empon Kanjeng Nabi sanggup nyafa'atè, ngghi. Sanggup, enten ghulâ bângalla sompa ghulâ, jhâ' kabâtèr. Kor sènga' koncina jhâ' pèlang, ghi yu ghi. Jhâ' pèlang è dâdâ. Mala ghulâ andi' kètab, ghi' bhuru èkèrèmè dâri Yaman. Mon ghulâ panjhennengngan maca la ilaha illallah 100 bân arè, saompamana. La, ghulâ mangkèn maca la ilaha illallah 100, ghulâ orang terbaik, Pak, pada hari itu. Otabâ mangkèn pon ghi sanèka marè ta' orwet mèyan mèkkèr. Ngasobbhek dâ'iyân mèyan, Pak, ya, Pak. Ta' sabung è bânta, Pak. Saompamana ghulâ mangkèn, mangkèn nèka awirid, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah," 100. Ghulâ nèka orang terbaik neng è lingkungan nèka, Pak. Ghulâ bisa kala mon panjhennengngan awirid 150. Ngartè? Kala ghulâ, Pak. Sè 150 kala ka sè 200. Berarti semakin banyak kita zikir la ilaha illallah, semakin empèyan menjadi orang terbaik è lingkungan ghulâ panjhennengngan. Paham, Pak, ghi? Sènga' jhâ' sampè' èlang. Ngghi. Mangkana ghuru kan teker, "Yusabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit," ghuru kan terro tettep ghuru anyo'on ka Allah iman nèka. Mangkana bâdâ hadis sè nerrangngaghi, "La ta'jabu bi amali amilin hatta tanzuru bima yukhtamu lahu." Bân jhâ' mengnga' ka sambu' ka orèng, dâina polana celleng parènsa asojud, jhângghun 2 meter satengnga. Jhâ' kasambu', abâssaghi san matè, ngèbâ iman apa enjâ'. Taro'na ghulâ panjhennengngan nèka, ghun. Mangkana ghulâ sampè' mangkèn haram ta' kapèraghân èolok kèyaè, Pak. Bilâ nèka. Ghulâ makè ta' èolok kèyaè ta' masalah. Ghulâ ka ana' namen, ana' ghulâ sè konjhângan kèya. Sènga', Cong. Ko' motor apa polè kèyaè, Cong? Orèng biyasa, tapè towa'an bi' bâ'ân. Sènga' bân hormat ka sè towa'an. Nèka ghulâ namen ka ana', Pak. Sènga', dinah bân makè la ta' èolok lora, ko' bi' ghulâ. Demi Allah, makè ka nyaè ghulâ ta' Tèghâl mèmèn maghâlâ ta' èolok ma' nyaè. Napa terkenal di mata masyarakat tapi cemar di mata Allah? Ta' parlo terkenal, ka. Èngghi. Mangkana kaulâ palèng ta' senneng konjhângan pas èkawal sepèda, kaulâ ta' senneng sakalè kaulâ. Ongghuwân. Sabiyasa mon kaulâ. Kaulâ kaangghuy sanèka polana malem Jum'at mangkèn, Pak. Jhâ' sakèng èanggep ta' sopan bi' sampèyan, aos kaos kaulâ konjhângan. Kèng ta' arghâi sampèyan, paghi. Sampèyan kan arghâi kaulâ, Pak. Kaulâ arghâi sampèyan. Kè can Sunan Kalijaga, ajine raga gumantung ing busana, ajine dhiri gumantung ing lathi. Regghân orèng nèka tergantung bagaimana cara berpakaian, jhughân regghân orèng nèka tergantung bagaimana cara berbicara. Mangkana mon abhânta nèka jhâ' sampè' nyakè'è atèna orèng laèn. Nèka, "Wa la yakubbun nas ala fi qa'ri jahannam illa hasaidu alsinatihim." Bânnya' orèng nèka tajhurungngep ka naraka jahannam karena cara berbicaranya ta' onèng. Mangkana mon ta' onèng la neng-enneng mèlo caro noro' abhânta. Tapè rèpot ma' laèn orèng ghi, Pak. Kaulâ moro kètab Azkar mon marè dhuhur. Kanjeng Nabi pernah arasan ka Siti Aisyah, "Aisyah, kalimat arasanan jhubâ'na tatangghâ nèka, Aisyah." Kalimat ghâruwa, Pak, ghi. Arasanan jhubâ'na tatangghâ kan kalimat, ghi, Pak. Kassa' dhâbu Kanjeng Nabi, jhâ' sakèng èontallaghi ka tasè' dhi dhâjâna nèka, Pak. Accèna tasè' ghuru èlang, Pak. Dhâri rajâna dhusana orèng abir-biran jhubâ'na tatangghâ. Èngghi, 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 Pak. Allahu Akbar. Enten, neng kètab Azkar. Saporana, Pak. Kaulâ mon mator, kaulâ bâdâ hadis, bâdâ hadis. Ta' nèng nya'-bânnya' ngocol hadis, ta' nèng nya'-bânnya'. Sè pentèng buwân mon kèrèng jhâ'. Kaulâ ta' dâ' karuwet kan rèng katon nèka, Pak. Dina pidato ma' ta' nyaman, san molaè bi' nyambi bi' ta' nyaman ghellâ' rèya. Ngot dina pidato dhibi', amara yu mon nyoba bân yu 2 mennit bi' yu. Iyâ, iyâ, rè tokang nilai pon. Ngghi, mara, mè' nyoba'a. Jhâ' la pola ta' ghâgghâr mik nèka bocor, ngghi. Mangkana ngajhi nèka yu pentèng, ngghi, Bu, ngghi. Karèn omor can kaulâ ghuru bâkto alako ala, bâkto ibadah, alako ghâbây sangona odi', ibadah ghâbây sangona. Can rèng Jeddhâs dâ' remma, ko' pèndhâng kella patè. Ma' ghellâ'. Bulâ kèyaè yu ta' rusu, ten. Ta' padâ ma'nana, yu. Ko' pèndhâng kella patè, bhâjâng sangona bânnè palajeng. Yâ, kurang ajar, yâ. Obâ, yu. Palèng dhâggi' enga' ka ko' pèndhâng malolo jhughân, Pak. Tapè kan ta' padâ, ghi. Dâ' remma, ko' pèndhâng kella patè, bhâjâng sangona. Nèka bâdâ settella nèka, cangkaro', cangkacangan. San-nèsan rosak sakalè, Pak. Tapè ta' padâ mon kèyaè ma'nana. Dâ' remma Kè Saiful ma'nana. Cangkaro', cangkacangan, ta' andi' roko', tang-ghentangan, cèlo', colon, ta' mesti karo. Yâ, padâ bi' rèng binè', makè pon onèng jhâ' dhusa, rajâ abir-biran jhubâ'na tatangghâ. Tapè ghuru mon pon kadhung biyasa abir-bir, cèlo' kècolon mon ta' abir-bir, ghuru tan-tarètan. Èngghi? Èngghi, mangkana ambuin ghânèka. Mangkana orèng mon ahli abir-biran jhubâ'na tatangghâ, mon matè kennèng liver. Èngghi, kan orèng sakè' atè ghuru, Pak, liver nèka. Èngghi. Jhâ' rèng kan tatangghâ cem-macem, Allah, bâdâ sè makellar abângon. Èngghi, bâdâ sè kellar mellè sepèda. Kan tatangghâ cem-macem. Empèyan ghun pèra' ghâmpang iri, ta' ghellem usaha. Kan rèpot, san bâdâ tatangghâna kellar mellè sepèda, wah, mellè sepèda, ma' ta' mellè sepèda, jhâ' rèng maghâdhi sabunna, ibu. Orèng binè' mon bânta asabung, jhâ' rèng dâ' dheng-candhengna. Jhâ' rèng maghâdhi sabun sè mellè sepèda rowa. Padahal sabun dhibi', maghâdhi la ta', ma' ghun maghâdhi juwâl, ma' napa urusan empèyan? Bu, walè tompa' ghunjingan bi' binè' cè' bidina rowa, iyâ, ka. Jhâ' no sepèda èsongghu, iyâ, yu. Wuh, mon cè' la pèthès rèpot, oh, bân wagi. Mangkana na'-ana' ghulâ hadra'an mon abinè lè-mèlè, Cong, iyâ, Cong. Èbâlâna bi' engko', bân. Mon abinè, jhâ' nyarè rèng binè' sè bibir tèpès, Cong. Crèmè biyasa, Cong. Tèngghu dinarè lakè' andâ' sè lempo sakalè. Korban perasaan. Bâ' ongghuwân, ongghuwân yu ngakan, napa ghi? Orèng lempo nè bânnè polana bânnya' ngakan. Ongghuwân. Justru sè bânnya' ngakan sè ros-koros nèka. Coba abâssaghi marè mon èberri' du'uman nasè', sè ros-koros ta' rèng tadâ'-kadâ'. Bâ' ongghuwân, jhâ' rèng anu bâng bâru. Onèng, mon dhâghâng sapè ka bâng bâru, onèng. Ghuru pangakan bânnya' kèng ta' dhâddhi dhâging. Anapa? Ma' nyaman ngakan, jârèya ngakan parasaan malolo. Mara kakan jârèya bân nemmo pojhur, bân para' dâ' enna' para' orèng sabârâng, Pak. Karena servis ghuru sè andi' bârung mapan, Pak. Ma' abit, Ka', ta' kanto, Ka'. Oh, bânnè tanè'èn ka budi. Lèbâna pès-tèpès, ghuru. Jhâ' dul-kandel, yo, ta' lebur, yo. Pès-tèpès. Duh, jhâ' rèng anu, Lè', molaè corona rejekkè cè' serret, Lè'. Oh, adhâ'ârân apa, Ka', mèyan, Ka'? Peccellan. Si, ghi' ta' peccellan, dhâng ghuring èbâghi. Napa polè, Pak? Tahu. Ngènom, Ka'? Es teh. Es teh ngala'aghi. Bârâmpa? Marè mangakan, pètto' satengnga. Karena servis memuaskan, dinah, Lè', ta' osa saso'. 10.000 èbâghi, Pak. Karena napa? Servis memuaskan. Kèng pojhur, yu, mèyan ghi' andi' lakè senneng ngakan è bârung. Ghulâ kobâtèr ngakan sè andi' bârung. Ngghi. Mangan lakè mon terro perna è bengko, panjhennengngan servis memuaskan. Ya, kadhâng mèyan pas atang-kotang, aduh, aduh. San mandi pinggir songay, pra' lambât kotang sè potè. Ta' mondhâr abit lebur, yu. Tapè ghulâ sadar, tarètan, mon bâdâ rèng binè' tèkèr ta' sempat aromat abâ'na, can ghellâ', orèng binè' ghânèka akibat korban dâri orèng lakè' sè ta' tanggung jawab. Mangkana bi' bâdâ paraban kanto mon nyarè lakè lè-mèlè. Dâ' remma kèya mon binè' nyarè, jhâ' nyarèyan rèng lakè' sè nampa'an cangkem. Dinah ta' pajhi sè nampa'an cangkem. Aponapa kèya? Karena nampa' cangkem nèka simbol orèng frustasi. Nampa' cangkem nèka simbol orèng ta' semangat kerja, lebih fatal orèng nampa' cangkem membunuh kreativitas otak. Ta' cerdas nampa'an cangkem. Mangkana neng kitab Ta'limul Muta'allim nampa' cangkem hokomma makro. Èngghi. Padâ ta' paju sè pèthès ta' paju, sè nampa'an cangkem ta' paju. Mangkana mon pon bâktona abinè, toro' abinè, mon bâktona alakè, toro' ala. Napa polè mangkèn cuaca ekstrem. Mon è compo' ojhân, ghulâ berangkat ojhân. Bânnè, mon cantep-cellep kan nèser, mon ta' andi' lakè, ta' andi' binè. Èngghi. Tèdung enga' wau, wah. Bantal guling tak bisa menghangatkan di kala hati dingin. Bantal guling tak bisa mendinginkan di kala hati panas. Bantal guling tak bisa diajak kompromi di keheningan malam. Duh, wallahi ngennes, Bapak Ibu. Èngghi. Mangkana torè. Anapa Kanjeng Nabi nèka ma' menikmati rumah tanggaku laksana sorga bagiku? Padahal dâlemma nèka sempit, tarètan. Karena ghulâ abâyangaghi keluarga Kanjeng Nabi nèka romantis, Pak. Conto, Kanjeng Nabi mon adhikanan rajina, "Ya Humaira, wahai istriku yang kemerah-merahan pipinya." Kan senneng rèng binè' mon èolok ciri-ciri, ngghi, Bu, ngghi. Atès-lettès, Pak. "Ayo, Mera, tambah neng iku lagi." Atès-lettès, Pak. Èngghi. Dhâggi' polana andi' binè penthet, men, tet, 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 iku. Ya, perasaan, Pak. Rèng binè' ghâmpang perasaan, mon loka ghâmpang bârâs, bekkes nèka sè ta' ghellem mènta. Tapè torè saling jâgâ, nah, sè lakè' kodhu jâgâ kahormatan sè binè', sè binè' kodhu jâgâ kahormatanna sè lakè'. Polana andi' lakè celleng, leng-bulleng dâ' na' leng, kan perasaan. Ta' napa mangkèn ma' lè romantis. "Halo, Mama." Si, ta' napa, tè. Tellat ta' napa, pon. Mangkèn andi' kompoy, "Halo, Mama." "Iya, Papa." "Ada apa, Papa?" "Papa mau berangkat, Mama." "Ke mana?" "Ngarit." Ta' setel, ngghi. Ta' setel, ngghi, yu. Entar ngarè', "Halo, Mama, halo, Papa." Ta' setel. Duh, napa can biyan, nah, pon. Paham, Pak, ngghi? Dhâddhi, coba ghulâ atanya mangkèn. Tanto panjhennengngan onèng mon sowarghâ nèka identik sareng bidadari. Mangkèn ghulâ atanya, bâdâ bidadari nèka atang-kotang, tarètan? Mangkana ajâgâ karomantisan è dâlem rumah tangga, mon orèng binè' sadar bân ngartè, coba, napa, Pak? Hayati. Napa? Renungkan. Dâremma, Kanjeng Nabi adhâbu, orèng binè' mon pon andi' lakè, ta' ollè adhândhân mon ta' kèng karna ngormat sè lakè. Coba nèka betul-betul dipelaksanakan, èlaksana'aghi bi' rèng binè'. Abâ'na ta' adhândhân mon ta' kèng karna ngormat sè lakè. Napa ta' pernah è bengko rèng lakè nèka, Pak? Karna napa? Karna binè' selalu menyenangkan. Ghulâ padâ bi' panjhennengngan alako mellas. Èngghi. Mon ta' kèng ètuntut ana' bi' binè, ma' ta' kèra alako, Pa'. Èngghi napa bhunten? Èngghi sè pojhur andi' panghasilan bân bulân, mon nga' ghulâ bi' sampèyan, mangkèn panghasilan serret, nyarè panghasilan 50.000 kan rèpot. Tapè san palèman abâ' dâpa' ka bengko, binè pon temmo ngambâ', "Oh, bâ'na ta' lè ka budi, èberri' mèra pipi sakonè'." Èlang rassana sè alako sè arè bhenteng, ghi, Pa'. Èngghi, Pa'. Bân rèng binè' ngambâ' dâteng lakè nèka kan ta' parcoma, muslimat. Yâ, mon andi' lakè pejabat, mè' adhâsiyân bukka'aghi dhâsina, mè' asapatuwan bukka'aghi sapatuna, sebagai ungkapan terima kasih ka lakè sè tanggung jawab karna alako demi binè bi' ana'. Yâ, mon rèng kanto sè bânnya' ta' andi' lakè pejabat, mè' atanè mèkol landhu' dâteng la sabâ'aghi sèrè atabunan sè coma man anangghâlâ, mè' mèkol landhu', patoronnaghi landhu'na. Ollè ghânjhârân, Kèyaè, ollè bârâmpa? 100. Si, nyaman, jâ. Ghun matoron landhu' ollè ghânjhârân bârâmpa? Adhu, alhamdulillah. Jân-jân kan tabun. Nah, nèka. Alhamdulillah. Terros. Dhâddhi ghânjhârân. Ghânjhârân. Napa polè sè lakè' dâteng alako disambut dengan kemesraan. Ècèyom pèpèna bi' rèng binè' sè kangan, ècèyom sè kacèr. Panjhennengngan ollè ghânjhârân nyèyom lakè dâteng alako, padâ bi' nyèyom Hajar Aswad. Ètèmbhâng ghi' ka Mekka, yu, bârâmpa polo juta. Lakè dâteng alako, cèyom, yu. Enten ghulâ enten mokka' rahasia. Ghulâ mon dâteng undangan, Pa'. Ghulâ mokka' labâng, nyaè langsung nyèyom ka ghulâ, Pa'. Kèng enten ghulâ asadhiyâ parfum kadhâ' nèka. Makè sè lakèna soro cèyom, buka ta' kan ta'. Bu coba ngindu, ta' nyaman. Èngghi. Mangkana suasana rumah tangga rè torè paromantis, ghi. Jhâ' rèng tabâlik, mon entar jhâlânan adhândhân ta' marè sajjhâm. Rèng binè' ta' parcaya diri, kadhung entar jhâlânan adhândhân ta' marè sajjhâm, ta' cokop è adâ', Pa', sè bi' budi. Duh, dâ' emma' can. Santai dong bi' sè lakè' marè atana'. La ta' osa mandi. Adâ' ghulâ kopilek sè lakè'. Atanya ma' bânnèyan bân Mas ka ghulâ, "Can sehidup semati, sepiring berdua, setikar bersama. Ma' empèyan pon obâ, Mas?" Ghi' jhâ' sakèng ghulâ lakèna jâwâb jhâ' rèng bhânteng, lè'. Coba toro' dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng binè' ta' ollè adhândhân mon ta' kèng karna hormat rèng lakè', kan romantis rumah tangga. Karna napa, sowarghâ identik sareng bidadari, bân ta' maso' ka sowarghâ kecuali orèng sè tako' ka Allah. Jadi berarti pengertian sanèka, Pa'. Orèng bisa menikmati rumah tangga romantis, mon sè binè' nèka orèng binè' soleha, sè lakè' nèka kodhu soleh. Mon para' sè binè' mapan, sè lakè' bengko, ta' kèra romantis. Otabâ sè lakè' mapan, sè binè' lètèr, ta' kèra sejalan, pon. Sulit nèka. Mangkana mon bhângsa kèyaè nèka nyarè binè bhuto istikharah, bhuto mator ka ulama-ulama sè semma' ka Allah, karna abinè ta' èangghuy sesaat, èangghuy selamanya, mon bisa dhâddhi jhudhu è dhunnya, mon bisa sampè' ka akhèrat. Kan sanèka, dhâddhi bhuto ngastètè, ta' bân-sarombân. Can rèng Jhâbâ, antarana bibit bi' bobot nèka pèkkèr. Karna abinè ta' èangghuy sesaat. Kaulâ kan mator, abinè ghâmpang, sè berrâ' nèka tanggung jawab. Namen alè' dâteng, cokop, èngghi. Kaulâ malem Jumat, yu, mangkèn, jhâ', alè' semma' para' sè bhândhâ. Kaulâ ghi, jhâu, ghi. Dinah lagghu' kan tatemmo polè, ghi. Sè pentèng lanjhâng omor. Ghi, sè pentèng. È Lomajang kaduwâ, yu, sè sèdhâ, yu. Mubalig jhughân. Hasan Huda nèka. Omor 53, taon nèka Sattar omor sanapa? Ca-kanca kaulâ bânnya' matè, yu. Kaulâ sampon neng bi' binè, atanya kaulâ, "Mi, napa, Bâ?" "Ca-kanca kaulâ bânnya' matè, Mi." "Bâ, napa, Bâ?" "Bhunten, Mi, kaulâ matè kadhâ', sampèyan jhâ' alakè polè, ko' bi' kaulâ, Bâ." Nah, polana bânnya' sanèka san sè lakè' matè, marè aghârâp roma sè binè alakè polè. Ta' rèng para' manyaman madhu nèka. Kaulâ alako tekka sap-nyapsap, jhâ' mangkèn ghi' bâdâ jeddhâs nèka. Sè andi' roma mapan, pas kaulâ matè binè alakè polè, kan para' manyaman madhu. Èngghi. Mangkana kaulâ ta' jâ-rajâ'ân bengko nga' ngènè. Biyasa kaulâ. Kèng binè kaulâ ètanya'aghi sanèka ta' ajâwâb. Ta' ajâwâb. Pas bhidhâ-bhidhâna atanya ka kaulâ, "Mon abdhina matè kaadâ' bâjâ?" "Ghi, wallahu a'lam." Kèr-pèkkèr rèng lakè' nè korang ajhâr, jâ' kaulâ. Karna rèng lakè' ma' sanèka, karna rèng lakè' ta' kèyaè, ta' rèng biyasa andi' parasaan, can kaulâ ghuru, satu takkan kurang, 1000 takkan lebih. Artèna andi' binè sèttong sampon cokop, tapè jhâ' sakèng bâdâ rèng patabâr kan ta' nolak. Kèng binè'an ta' setuju, karna binè'an andi' parasaan kalompang ka' buwâna randu, èkettè' sapè ron-toronan. Ta' ghâmpang ka' rèng èmadu, sakè' atè on-laonan. Nah, can bâ' cita-cita ta' sakitnya ku di nah, pon, moghâ-moghâ barokah. Panjhennengngan sadhâjâ dhâr ghi' èparèngè lanjhâng omor, èparèngè mora rejekkè sè halal, ghu'-lagghu' dâpa' ka jhânjhiyân Allah, kodhu matè, moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ngèbâ iman sareng Islam. Sanèka bisaos, anyo'on ma'af, amè' bâdâ bahasa-bahasa sè cangkolang, anyo'on ma'af. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.